ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano, Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi, Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. ʻAnoʻai ko kākou mea hoʻokipa lā e ai, A me nā mea hanohano. Ke hoʻohiwahiwa ʻia nei mākou lā e ai, E hui pū i ka waiwai O ko kākou mau kūpuna lā e ai, Ia hīpuʻu iā kākou i ka lōkahi. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Ka nalu ʻimi iā kākou mai ka hiki mai lā e ai, Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. Me ke aloha no kākou a pau. E aloha nō e nā hoa makamaka e alo pū nei i ke ola ʻuhane ʻana o kākou me ka ʻike maka a hoʻomaopopo leʻa paha i ka nani palena ʻole o nēia malapua māhiehie o kākou, kahi e mōhala ai a mōhāhā popohe maikaʻi i ke kilikilihune mai o kā ua mea he ʻike kūpuna. Eia hoʻi mākou ʻekolu, ka poʻe hoʻokipa o kēia ahiahi, ʻo wau ʻo Puakea. ʻAe, aloha ahiahi e nā pua ʻōiwi o Hawaiʻi, ʻo Hauʻoli kēia. Aloha mai, ʻo wau nō kēia Tuti. Nā pua ʻōiwi mākou. Ua loaʻa paha ʻoe i kēlā maʻi walaʻau loʻi, kēlā mea i loaʻa Oh, ʻae, ʻano loʻi ia kēia. Mea maʻamau, hoʻomaka hoʻi kākou me ka walaʻau wale ʻana, eia naʻe, aia kahi hoa ma ke kelepona, ua kelepona ʻē mai a ke kali nei iā kākou. No laila, kaomi, kaomi, mākaukau ʻia. Hoʻokupanaha paha. Aloha. Aloha. ʻEā. Aloha. E, ua lohe wau ʻo ʻoe kā kēia. ʻO wau kā kēia. Pehea? Mai ke, mai ka ʻāina anuanu loa ʻo ʻAe. Kaleponi. ʻAe, ʻeā, pūʻiwa loa wau i ka lohe ʻana i kēia leo, kohu Yeah, ua malihini. loaʻa nā lipine, ua loaʻa nā lipine o ka leo Hawaiʻi a hauʻoli nui mākou. A, eia kā, ua manaʻo au ke kelepona mai nei ʻoe e nukunuku mai iaʻu i ka ʻūlōlohi. A, a ʻo ka make mua o ka lipine mua o ka lā ʻelima, ʻEā. ʻO ʻo ka hapalua wale nō. ʻO ia kā. Hapalua hola wale nō. Auē. ʻAʻole, ʻaʻole, hoʻokahi ʻaoʻao wale nō. ʻAʻole pilikia. ʻEwa paha i ka hana kope ʻana. ʻAno hemahema mākou i kēia hana hou, he ʻoihana hou kēia na mākou ʻekolu. ʻAʻole pilikia. Manaʻolana wau e maikaʻi aʻe ana. Pehea nā ʻAe, pule ʻae, ʻae, ʻelua ʻae. ma hope mai? ʻAe loa. Oh, maikaʻi, maikaʻi. Oh, ka hewa i lohe ai kēia mau lipine, ua mākaukau nā mea ʻelua, a ua kāpili ʻia nā poʻoleka a lawa no ʻekolu lipine. He hewa ia a ka poʻe lawe leka. ma luna aʻe o ka kauku pono. No laila, ua hali wale au a piha kahi lipine hou a hoʻouna mea ʻekolu. Pehea lā ʻo Kaleponi? ʻO pono paha e hoʻokamaʻāina i ka poʻe hoʻolohe, he leo malihini paha He kēia iā wai kā lākou. kēia ʻO wai kā malihini kēia? mai Kaleponi mai. ʻAe, ʻo wai kā? ʻO ʻO Loke, Loke kēia. Loke Rose Guo. Ka pua mae ʻole. Ka pua mōhala, ʻeā? Mōhala a mō. Mōhala nō. Kahi ʻōlelo hoʻomakeʻaka kēlā no ka mea i kaʻu ʻike hope ʻana iā ʻoe, ʻeā, ua ʻōlelo wau. ʻAe, ua mōhala. Nānā, ua mōhala kēlā Loke, ua pōpohe. Ua, ua hua. Ua hua a loaʻa ke kēia manawa. Kamaʻāina paha kekahi o ka poʻe hoʻolohe iā Loke Rose, he, he hoa kamaʻilio ʻo ia, he kumu ʻo ia ma ka, ke Mai ka wā kulanui. kahiko. Mai ka wā ma mua loa, ke au kūpuna, ʻeā. A laila ua neʻe. He keiki kēia, ʻoi aʻe ka nui o koʻu mau makahiki ma, ma mua ona, eia naʻe, ua aʻo ʻoe ma ke ʻano he kumu ma Hāna, ma Maui, ʻeā? ʻAe. A laila, ua kiʻi hele ʻoe a puni ka honua, ʻaʻole anei? ʻAe. ʻAe. Ua noho ʻoe i Kōlea, a Iāpana, ʻAe. a ua hele malihini ʻoe i, i, i aha lā, ka ʻāina Nīele Pākele. loa wau iā Kōlea, Kōlea, he ʻōlelo kūpono kēlā noʻu. A laila, ua hele aku ʻoe noho paʻa ma ka ʻāina Palani, ʻeā? Hoʻomanaʻo wau. Palani, ʻae, Palani, oh, maikaʻi loa ʻo Keiki, Palani. hele, a, hoʻolaha ʻia ka ʻōlelo Hawaiʻi a puni ka honua ma o kēia moho ʻAe, puni ka hoʻokahi. honua. A, i kēia Yeah, manawa. ʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi nō naʻe koʻu punahele. ʻAe, a lawe ʻia ma ke ʻano he hoa pili, ʻeā, i ʻō i ʻaneʻi. ʻAe, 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 hōʻike aku i ka poʻe a pau. A pehea, aia ʻoe i kēia manawa ma San Leandro? ʻO ia ka pololei? San Leandro, ʻae. Ma Kaleponi. ʻAe. Pehea, piha hoʻokahi makahiki me ka hapa paha o ka noho paʻa ʻana? ʻAe, ʻae. ʻEā. ʻAe, piha ana, e aʻo, aʻo wau i ka ʻōlelo Hawaiʻi, a ma, ma ʻaneʻi ma ke kula, he aha, kula, kula makua? Kula makua. Kēia manawa, eia naʻe ma mua iho, ua hoʻokumu ʻoe i ka papa ma ke kula nui ma laila, ʻeā? Yeah, akā, pau ke kālā, ʻaʻohe kālā, A lākou. kīpaku ʻia, hele i ke kula makua, hoʻomau i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Aloha. A kokoke piha hoʻokahi makahiki kekahi haumāna aʻu. Ah, maikaʻi hoʻi. Ua loaʻa Kokoke, iaʻu. kokoke piha. Ua loaʻa iaʻu ma koʻu kūlana he luna hoʻoponopono o ka ʻāhaʻi. Ua loaʻa iaʻu kēlā mau leka a kāu poʻe haumāna. A ua ʻAe. kelepaʻi ʻia mai, ua fax ʻia mai, ʻeā? ʻO ia ka ʻōlelo ʻAe, no ʻae, ma ʻae. ʻaneʻi kelepaʻi. A ua paʻi ʻia i loko o kēia māhele o ka ʻāhaʻi ʻōlelo. A hoʻouna ʻia kāu i ka Pōʻalima aku nei, no laila e loaʻa ana iā ʻoe. Oh, ʻAe. ua paʻi ʻia kekahi ʻāhaʻi ʻōlelo hou. ʻAe. ʻAkahi Ianuali. nō a loaʻa. I ʻAe. Kēkēmapa. Pūʻiwa paha A paʻi ʻoukou. hou nō. Oh, e leo ʻoukou. E leo hoʻi ʻoukou. ʻAuwe. Ua manaʻo wau he. Oh, maikaʻi. Ua manaʻo wau he kūpono inā hiki ke paʻi hou ʻia i nā mahina pākahi e like me ka wā ma mua. ʻO ʻoe kahi luna hoʻoponopono i ia pepa ma mua, ʻAe, ma mua ʻae. loa. A le, hoʻo. Oh, he, he hana nui kēlā. A hoʻomanaʻo Maopopo wau, iaʻu. ua hopu. Maopopo iaʻu kēlā hana nui. Ua hopu ʻoe iaʻu, hoʻomanaʻo wau, i ka wā. ʻAe, ʻae. A mai ia lā mai, he piha paha ʻeiwa ʻumi paha makahiki. Maikaʻi A loa kāu ua, hana. ua, ua hoʻāʻo nui au e hāʻawi aku kēlā kuleana iā haʻi. ʻAʻole naʻe kekahi i ʻAʻole. ʻae mai. Aloha He, ʻino. ua ulu mai ka manaʻo i loko oʻu e, e hoʻomaka paha i ka, i kekahi nūleka o Kaleponi. A pehea, ua nui anei ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi o Kaleponi? E hoʻomaka ana i, well, i kēia manawa. ʻEā, ʻike wau aia Ma kāu. kahi o ʻumi e, e piha ana um, ka makahiki ʻekahi. ʻO ia. Ma kahi o ʻumi. A laila, um, hapalua, um, yeah, ma kahi o ʻumi, ʻumi paha ʻoi, um, piha hap, ka makahiki hapalua. You know, you know, mahina. Um. ʻAʻole, akā, mai, mai ka makamua, ʻo ia ka hana ma Kaleponi nei i um, pa, paʻa mau. Uh, pau loa ka manawa loaʻa haumāna. E. Pau loa ka manawa hoihoi nā haumāna na ka poʻe o neʻi e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. Nui lākou. Yeah, nele, nele, he nele ma ʻaneʻi. Nele i ke Makemake kumu lākou. ʻole, ʻeā? ʻAe, makemake lākou i ka, i, e aʻo i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe. Ua, He ua ʻike. ʻiʻini ko lākou. ʻAe, ua ʻike wau kēlā ma mua iho ua huki ʻo ʻEhulani, koʻu hoa ma laila. Huki ʻo ia iaʻu e hele i laila mālama i kahi papa no ka pule hoʻokahi. A i loko o kēlā pule hoʻokahi, aʻo wau iā lākou ka, ka haʻawina like loa me ke kau hoʻokahi ma ke Kulanui o Hawaiʻi. ʻO nā hana a pau, ua aho lākou a kēlā lā kēia lā o ka pule, ʻeono paha lā, a maikaʻi hoʻi. A nui ka ʻiʻini, ʻaʻole lākou i, i, he aha lā, hāʻawi pio. A. ʻAe, ʻae. Mau nō paha kēlā, kēlā poʻe me ka ʻiʻini nui. Ua nui ka poʻe i noi mai i kēia lawena lipine, ʻo ia hoʻi ka subscription i ka Leo Hawaiʻi. Maikaʻi loa. A mai Kaleponi mai me ka manaʻo ʻaʻole loaʻa kahi mea o kēia ʻano ma laila. ʻAe, ʻo au wale nō. ʻO ʻoe Eia nō hoʻokahi. naʻe, eia nō naʻe, um, loaʻa he mau poʻe ʻano mānaleo, akā Nui nā, nui nā makahiki i hala, ʻaʻole, ʻaʻole lākou i ʻōlelo Hawaiʻi, no laila, ʻano poina. Akā, i koʻu manaʻo, he ʻano mānaleo. Kekahi haumāna aʻu, a, ʻaʻapo, ʻaʻapo maikaʻi loa. Akā, ʻaʻole i, i ʻōlelo no nā, no nā makahiki he nui loa. ʻO ia. A i kona hele ʻana i ka. Akā, i, i ka wā ʻōpiopio, ua ʻōlelo Hawaiʻi. Wā, maikaʻi. No hea ʻAe, mai? loaʻa nō, loaʻa nō. No hea mai kēia haumāna āu? No hea mai ʻo ia? No, no hea mai i Hawaiʻi? Yeah. Uh, uh, Maui a nā ʻano wahi like ʻole. Yeah. A ua neʻi i ka, i ka wā, yeah, i ka wā hele ke kula, i ka wā male, you know, neʻi i Kaleponi a ʻaʻole, ʻaʻole, ʻaʻole ʻōlelo Hawaiʻi. Noho paʻa ʻo ia ma laila. Mai ia wā a hiki i kēia manawa, a ʻano poina. Eia nō naʻe, um, i, i ka wā ʻōpiopio ua ʻōlelo Hawaiʻi. Yeah, no laila. Oh, maikaʻi kēlā. Yeah, a maikaʻi ka, ka hoʻomaka ʻana, ua lohe wau, hoʻomaka ana kekahi poʻe papa. A, kala mai, eia kahi pilikia i loko nei. Yeah. ʻAuē. He pilikia wale me ka a, hoʻolaha ʻana ma ka lekiō. E hoʻopaʻa ʻia nei kou leo. E naʻe, ʻaʻole ʻAuē. paha. Hapalua, ua hala ka hapalua hola. ʻAʻole. ʻAʻole, ʻaʻole. Ke hiki mai kāua e haʻi koke ana au iā ʻoe. No ka mea, he, he kānāwai kēlā pono e hoʻolaha i ka hapalua hola ma ka ʻōlelo haole nō hoʻi. ʻAe. Aloha ʻino. E naʻe. A, ua lohe wau, aia e hoʻomaka ana kekahi mau papa ma Kaleponi, he aha lā, he papa haʻawina, ʻaʻohe kumu, ʻimi lākou i nā lipine me ka puke a hoʻopaʻa like lākou. Alakaʻi lākou iā lākou iho, a a laila ʻimi paha lākou i kahi kumu ke ke loaʻa ka manawa. Hoihoi kēia. Aia kekahi ma ma kahi o LA. A aia kekahi. Oh, ma, ah. No ka mea, nele lākou kekahi i ke kumu ʻole. Oh. ʻAʻohe lākou. Hāʻawi mai i ka i ka helu wahi. Oh, he manaʻo maikaʻi kēlā. Ua hiki paha ke, ke hoʻouna i wahi No kekahi manawa, manaʻo, manaʻo wau e, e hele a um, hana i ke, kekahi papa, papa hopena pule. Um, papa ʻae. pōkole, ʻo ia koʻu manaʻo, no ka poʻe ʻano mamao. ʻAe, a ma ke ʻano he hana paipai a kākoʻo iā lākou. He manaʻo maikaʻi ia. ʻAe, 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 kekahi. He, he manaʻo maikaʻi. A kamaʻāina paha ʻo ia Anthony Marinkovich. A nona Oh, ua kēlā. lohe, ua lohe wau. ʻAno kaulana ʻo ia ma Kaleponi, wahi a kuʻu lohe, a, a nāna hoʻi e paipai i nā hana like ʻole o ka Hawaiʻi ma laila. He mea hana lei hulu ʻo ia. Eia naʻe, paipai ʻo ia i nā hana lima noʻeau a me nā hana Hawaiʻi like ʻole. Manaʻo wau kahi o kāna poʻe haumāna a kona poʻe hoa ke hoʻomākaukau nei lākou i kahi papa haʻawina, he aha lā, hui haʻawina, hui hoʻomaʻamaʻa. No laila, leka aku wau iā ʻoukou me ka ka helu wahi a me ka inoa o ka poʻe Oh, e ʻoluʻolu, leka mai. ʻAe, he manaʻo maikaʻi kēlā. ʻO ia koʻu manaʻo e, e, ua ʻaʻole, a, mm, ʻelua manawa o ka makahiki e hele wau i San Jose e aʻo i ka, i ka papa hope, hopena pule. ʻEā, kahi papa. A maopopo, a, ʻoe, kamaʻāina ʻoe iā Pua Tokumoro? Oh, ʻae, kamaʻāina hoʻi. ʻAe, ʻae, a mālama, mālama ʻia e he, um, he aha, hui ʻana. A nui nā ʻano papa like ʻole, and naʻu ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. Ma kēlā wahi o Kanahoke, o San Jose hoʻi. Kanahoke. Oh, he mea lā. Hoke. ʻEā, ua maikaʻi hoʻi, ʻeā, hiki iaʻu ke, ke hoʻolaha. A i ʻole, he manaʻo kēlā hoʻolaha ma ka nūpepa o ka ʻĀhaʻi. No ka mea, loaʻa i ka hapanui o lākou, o ʻoukou, poʻe Kaleponi. A aia kekahi kanaka, noho ʻo ia i loko lilo loa o Kaleponi ma ka ʻāina maloʻo, pili koke i kēlā mokuʻāina ʻo Arizona. Hoʻopaʻa hoʻokahi ʻo ia i ka ʻōlelo Hawaiʻi a hoʻomaʻamaʻa ʻo ia me nā leka. Leka mai ʻo ia iā mākou nā kumu. Aia. ʻAe, hoi, hoi hoʻi kēia maikaʻi, ua holomua maikaʻi ʻo ia ma kēia, he aha lā, hoʻomaʻamaʻa hoʻokahi ʻana. Hoi, hoi Makemake kēlā. wau i, i, i nā helu wahi o ka poʻe um, ma Kalepen, ma Kaleponi nei a i ʻole kokoke i Kaleponi no ka mea, makemake wau e hoʻomaka kekahi nūleka. A, maikaʻi, a pili aku iā Nui, nui lākou. koʻu mau mana, manaʻo. ʻAe, ʻae. Koʻu mau manaʻo nūleka a hui paha, akā, aia nō ke ʻike aku. A, i loko o ia ʻāhaʻi ʻōlelo, me nā leka ʻelua mai iā ʻoukou, ua ʻōlelo mai ʻoe ma kāu kelepaʻi, aia ʻekolu leka, eia naʻe ʻelua wale nō ka i loaʻa mai. A. ʻEā, no laila, ua paʻi Lilo ʻia ia, kekahi. ia leka ʻelua, hiki iā ʻoe ke ʻike ʻo wai lā kai i loaʻa mai. A ua paʻi ʻia kāu mele ma mua iho o. Paʻi ʻia kaʻu mele, pehea, pehea kou mana, kaʻu mele pili ana no, no kaʻu keiki? ʻAe, ʻae. Oh, pehea kou manaʻo? Ua nani. Ua nani a kūpono. No laila. Haʻo, a, hoʻouna wau iā ʻoe no ka mea, makemake wau e ʻike i nā, i nā pono, i nā maikaʻi. ʻEā, ua maikaʻi, ua nani, a ua wehewehe au ke kūlana o kēia hānau ʻana, kēia pēpē, a laila ua hoʻoholo wau ke mele. Eia naʻe, ma hope pono o ka paʻi ʻia ʻana o ka nūpepa, ua, a laila, ua loaʻa mai kāu leka me ka hoʻololiloli liʻiliʻi ʻana i nā huaʻōlelo. A ua manaʻo, ha, pohō hoʻi kēia ua nani ma kona kūlana mua, a inā hoʻololi ʻia i kēia mua aku, ha, maikaʻi. ʻAʻole pilikia. No laila, kala mai. Mau, mau loli liʻiliʻi wale nō. Liʻiliʻi wale ʻAʻole nō. he nui. Ma ka mālamalama, ʻae, mālama. ʻAʻole nui. No laila, ua manaʻo au e mahalo ana ka poʻe i kēia wahi mele a me kona moʻolelo e pili ana i kāu keiki. No laila, ua paʻi ʻia. Oh, mahalo. Ua mamake wau e paʻi. Manaʻo wau, ʻaʻole hiki iaʻu ke, ke haku mele, lōʻihi loa ka manawa, ʻaʻole, ʻaʻole pili loa i ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻEā, ua, ua, he aha lā, poina paha kēlā? ʻAʻole, ʻaʻole paha. Ulu mai, ulu mai, i ka pōʻeleʻele, ulu mai, ʻaʻole wau, ʻaʻole hiki ke hiamoe. Ulu mai ka mele. Ulu, ulu mai ka ʻōlelo. ʻAe, hū wale aʻe. Mai, yeah, hū, hū wale mai loko mai. Pau, i loko o ka hapalua hola, pau. Just haku wale ʻia, ʻeā. ʻAe. No laila, ke, e loaʻa ana iā ʻoe, ua, ua hoʻouna ʻia Pōʻalima aku nei, a loaʻa iā ʻoe Oh. kēia lā aʻe Oh, paha, hauʻoli. paha. ʻEā. Hauʻoli. Ke hoʻāʻo nei mākou. Hoʻāʻo, ke hoʻāʻo nei mākou ma ʻaneʻi kekahi. Maikaʻi. ʻOi ka mea nui. ʻAe. ʻO Kahi kumu. Pono paha wau hoʻokuʻu iā ʻoe. Ua mahalo hoʻi i kēia walaʻau wale ʻana me kahi hoa. ʻAno maʻa wau ka walaʻau ʻana. Makemake wau e aloha aku i ka poʻe a pau o laila e. ʻEā. O Hawaiʻi a. E pūʻiwa ana lākou i ka lohe ʻana i kou leo. ʻAe, aloha i ka poʻe a pau. A hui hou kākou. A hui hou, ʻeā, aloha. Aloha. Aloha, ua hoʻi mai, ua ola. Eia lā. Mahalo. Pūʻiwa paha ʻoukou. Eia naʻe, ʻaʻole like me ka pūʻiwa o mākou. Eia kēia, ʻo Puakea, kamaʻilio wale ma ke kelepona, ʻaʻole ʻo ia ʻike. ʻike liʻi iki ua mea ua pio ua pau ka lekiō ma kēlā ʻaoʻao kamaʻilio wale Mea walaʻau ʻole, wale nō. ua mau ka pilina me kuʻu hoa ʻo Loke. Ua ʻike wau ua pilikia kākou no ka mea, holo mai kēlā kanaka ʻē aʻe a ʻōlelo ʻo ia, ʻaʻole hoʻolaha ʻia ana, mea, mea, mea. Kani, kani i loko nei. ʻAe. Nānā wau iā ia me ka manaʻo, E, mai hōʻino ʻoe i ka hana a ka Leo Hawaiʻi. He kuleana paʻa ko mākou. Kala mai ua pilikia me kēlā hale lekiō, kēlā tower, me kēlā ʻano mea. He aha ka huaʻōlelo no antenna? Haku wale. Ka hau. Pūʻōʻa, he pūʻōʻa Pou hoʻolaha hoʻolele paha kēlā uila ʻano. paha. He pūʻōʻa ʻo ia ka manaʻo o kēlā mea, ka wēlau o ka hale pule. I nā nui a kiʻekiʻe. Pūʻōʻa. ʻAe, ka pūʻōʻa. Pūʻōʻa uila paha. He ʻanuʻu kekahi manaʻo, ʻo ia kēlā mea kūkulu ʻia ma luna o ka heiau. Oh, ʻae, ʻae. Yeah, he ʻano, kēlā ʻano tower hoʻi. ʻAʻole wau ʻike i ka pono, pono paha e koho ʻia. Yeah. Akā, mahalo ua hoʻoponopono ʻia. ʻAe, pehea ka lōʻihi o kēia, yeah, wā? 15 paha mau minuke. Kokoke 20. Kala mai e ʻoukou ka ʻAʻole poʻe hoʻolaha. ʻaʻole ʻo ia i ʻike iki. Ua kamaʻilio, walaʻau wale me kēlā pua loke. Ua ʻike wau eia naʻe, ʻalawa aku wau kēlā hana līpine, hana hoʻopaʻa ʻia ma ka līpine, a ua manaʻo au, o ke holo nei ka līpine, pono wau e walaʻau, ʻeā, kamaʻilio wale. A ua maikaʻi. Kala mai ʻoukou, ʻaʻole paha ʻoukou i lohe ka leo o Loke Rose Kuo, ua kelepona mai ʻo ia, he kumu ʻo ia ma Kaleponi. A mea mai ʻo ia, maikaʻi ka ʻiʻini, nui ka poʻe ʻiʻini i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma laila, a aʻo ʻo ia i ka papa, ʻelua papa kēia manawa, he ʻumi paha haumāna i loko o nā papa pākahi, a holomua maikaʻi lākou. Hoʻokahi papa ua piha ka makahiki, a ka papa aʻe, hapa makahiki hoʻi. Maikaʻi. ʻEā. Ma Kaleponi. Ma Kaleponi, ma kahi o San Leandro. Ua hoʻokumu ʻo ia i ka papa ma ke kulanui o Chabot. A laila, ua pau ke kālā a Chabot, ʻaʻole hiki ke, ia lā. Aia ʻo Chabot ma Hayward, Hayward, Kaleponi. Ke ʻano o kēlā poʻe ma laila, nui ka poʻe Hawaiʻi, a ka poʻe hoihoi i nā mea Hawaiʻi. Ke loaʻa kahi mea hoihoi, pili i ka ka ʻōlelo Hawaiʻi, ka hula, nā hana like ʻole a ka Hawaiʻi, kalaiwa lākou no ka wā kahi mamao loa. ʻAkaʻaka wale au ke noʻonoʻo, hoʻokahi haneli mile, mea ʻole. Hele lākou i ka hālau no ka hoʻomaʻamaʻa hula, hoʻokahi a ʻelua paha pō i ka pule, hoʻokahi haneli mile ka mamao o kahi ka hele ʻana a hoʻokahi haneli mile ka hoʻi ʻana mai. Ū, ʻano like ka mamao ma waena o Hilo me, me Kona paha. Kohu like. Kohu like. Yeah. A hoʻomanaʻo, hoʻomanaʻo paha ʻolua ʻo ʻEhulani he haumāna ʻo ia naʻu ma ʻaneʻi, ua lele ʻo ia ma ʻaneʻi no ka papa ʻōlelo Hawaiʻi. ʻElua manawa i ka pule, a hoʻi ʻo ia i Kaleponi hoʻokahi pule a lele hou mai. Kēlā poʻe Kaleponi ke hū ka ʻiʻini. Mea ʻole ka hoʻokō ʻana, holo wale a kō ka ʻiʻini. He ʻōlelo noʻeau hou. ʻEā. No laila, No ko Kaleponi. Nānā, ua kani ka hapalua, pono e hoʻomaha iki a mahalo iā Grace Pacific. ʻAe. ʻAʻole na lākou ka hewa. Kala mai Ralph Wilson. Aloha e Hawaiʻi, ʻoi nei ia ka hola ahiahi hapulu hola ʻehiku, 7:30 PM. Hoʻolohe mai nei ʻoukou iā KCCN, ka helu 14 20 o ka lēkiō Honolulu, Hawaiʻi. Aia. Aia lā. Yo, ua hoʻolālā maikaʻi mākou i nā hana o kēia pō, no ka mea, ʻo kēia pō ka pule hope loa o ka makahiki mua o Ka Leo Hawaiʻi ma kona kūlana hou. Ua piha ka makahiki hoʻokahi i kēia manawa, no ka mea, ua hoʻomaka kākou i ka lā 27 o Ianuali, ka makahiki 1991, ʻeā? Hoʻokahi makahiki wale nō. Me he mea lā he mau makahiki kēia papahana. Me he mea lā. Me mākou. ʻAʻole me kākou ʻekolu, ʻeā? ʻAe. E naʻe, nanā, hala hoʻokahi makahiki, ʻoia mau kou nani e Tuti. Oh, mahalo. Ua mohala. ʻEā. A. Ke mohala nei. E naʻe, ua hoʻolālā nā hoʻolaha, no ka mea, ʻano nui nā hoʻolaha. I ka makahiki aku nei, ua hoʻomaka ʻia ʻo Ka Leo Hawaiʻi i Ianuali i hiki ke, he aha lā, hoʻoikaika i ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Ua hiki hou aku kākou i ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi o kēia makahiki hou, a e hoʻomaka ana i kēlā kēia pule aʻe, i ka Lāpule. Ua pono e wehewehe ke ʻano o kēia. Ma hea kēlā nūpepa, kēlā nūleka? Hele wāwae ʻo ia mai ka ipu leo aku. ʻEā. ʻOi. I hea lā? Oh. Aia ana nā mea hoihoi loa, nā mele hoʻonanea, ʻo ia hoʻi, hoʻomaka kēia i ka Lāpule, lā ʻelua o Pepeluali, e hoʻomaka ana ma ka hola ʻeiwa ma ka Piʻolani Pāka, me nā hana hoʻonanea like ʻole ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. Hiki ke hoʻolohe i nā hīmeni maiā lākou ka poʻe keiki o ka Pūnana Leo. Hiki ke nānā i ka hula ʻo Hālau Ka Wai Liʻulā, ʻo ia ka lua o ka poʻe ea hōʻike. Hoʻolohe i nā mele o Ke ʻAlohi, he nani ana, ʻeā, a Hālau Mōhala ʻIlima ke kaʻi hou ʻana mai ma hope mai, a ʻo Hoʻokena. A pau ka hana a Hoʻokena ma kahi o ka hola ʻekahi, a hoʻomākaukau ka bāna puhi ʻohe aliʻi, ʻo ia hoʻi ka Royal Hawaiian Band, a hoʻomaka lākou i ka hola ʻelua a hiki aku ka hapalua hola ʻekolu paha. But, ʻoiai lākou e hīmeni a hula ana, aia ana nā mea ʻē aʻe ka ke kūʻai ʻana i nā mea Hawaiʻi, nā mea hoihoi, nā palule tī, yeah, nā mea hou. Nā pipili pepa me nā pipili kaʻa. He aha hou? ʻO ka meaʻai. Nui nā ʻano meaʻai. Nui paha. A ʻo kahi mea hoihoi loa nā hōʻikeʻike. ʻAe, mea waiwai nō. ʻAe, e mālama ʻia ana nā hōʻikeʻike like ʻole ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. A hiki ke noho iho no ka wā pōkole a ʻike ʻoe i nā huaʻōlelo a me ka ʻōlelo kūpono no ka ke kui ʻana i ka lei pūpū Niʻihau paha. ʻEā. A ka kapa kuiki, ka hana lei hulu, ka pelu loke lauhala e hōʻike mōakāka ana ʻo Ipolani Vaughn i kēlā hana, no ka mea he loea ʻo ia i kēlā hana. A nā ʻano lei like ʻole, he aha lā? A ʻUlana Lauhala, ua ʻae mai ka poʻe o Waiʻanae, na lākou i hōʻike i kēlā makahiki aku nei. ʻAe, ʻo ka ʻOhu Sito a me ka poʻe o kaʻu papa ʻōlelo Hawaiʻi. Oh, Klena kēlā mau haumāna. E naʻe, ʻaʻole wau i ʻike, ʻo lākou kai hōʻike mai i kēlā makahiki aku nei. ʻAe, ʻae. No ka mea, ua paʻa wau ma kahi ʻē. ʻAʻole wau i hele kino aku nānā i kā lākou hana. ʻAe, hoʻomanaʻo wau, aia lākou ma lalo o kēlā pūhala ma mua, ma mua pono o ka hale hōʻikeʻike. A he wahi maikaʻi kēlā no lākou. ʻAe. A ʻaʻole au i hele kino a ʻike maka iā lākou. A laila, lilo wau i kumu no kēlā papa ʻōlelo ma Waiʻanae, ʻaʻole naʻe wau i ʻike na lākou i hana ia hana. ʻAe. So, ke hoʻomākaukau nei lākou ma lalo o ka ʻOhu Sito. Mahalo. ʻEā, ʻo, ʻo ka Piʻolani mā. ʻO, a no laila, e hele mai ʻoukou, hola ʻeiwa. Hele mai no ka nānā wale, hele mai no ke kōkua ʻana mai, hele mai no ka walaʻau a hoʻolohe ʻana. Noho wale. ʻAe, noho wale, hoʻonanea. ʻEā, ʻo ia ka, ka hana mua o kēia mahina ʻōlelo Hawaiʻi. Kūpono kēia, he lā ʻohana nō. ʻAe, ʻo ia ka inoa ʻo Lā ʻOhana. Hoʻolaha ʻia ma ke ʻano he lā ʻōlelo Hawaiʻi. E aʻo mai i kahi mea hou ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻOe, hele kino ana ʻo ka huakaʻi hele Dodge e hōʻike mai i ka hana kamanā. Pehea e kūkulu ai i kahi hale manu paha me ka lāʻau, ka hāmale, ke kui, ka ke glue, wili glue, kēlā ʻano mea. Loea wale ʻo ia i ia hana. ʻIke wau no ka mea ua hana ʻo ia i koʻu hale. A me ka nane ʻāpana. Oh, loaʻa ka. Manaʻo ʻoe, kēlā nane ʻāpana. Oh, ʻae, kāna hana hoʻoluhi hoʻi iā ia, kēlā hana aloha ʻino. Akā, ua pau, ua hāʻawi makana ʻia i kēlā kula ʻo Waiau. ʻO ia? ʻAe, kēlā nane ʻāpana o nā ahupuaʻa o Oʻahu. ʻAe, ʻEā, maikaʻi. loaʻa iā lākou. ʻAe. ʻO ia kahi kūpono, ʻeā, i ʻike pono lākou. Akā, ua hoʻohiki wau i nā haumāna o ka makahiki mua e lohe ana lākou i kahi mea ma ka lekiō kēia ahiahi. E mālama ʻia ana ka hoʻokūkū, ka hoʻokūkū haʻiʻōlelo ma ka lā kūkahekahe, ʻeā? Aia ma ka lā 20 kūmālua? Pepeluali. I hea ana? I hea ana? Ke kulanui paha. ʻAe, ma ke, ma ke kulanui. Ma ko kākou hale ma Spalding hoʻi. Whoop, poina. A, ʻaʻole. Ma Andrews. Oh, ma Andrews. Manaʻo au ma Andrews. Yo, ua ʻōlelo wau. Ma waho. Ua hoʻolaha ʻia ma Spalding paha a hewa paha kēlā wahi. Ua hoʻopololei kēlā hewa kēia manawa. Hoʻolaha ka pololei. Tihi, kala mai, e ala naʻu ka hewa. Aia ana, hoʻomanaʻo wale au ka ʻōlelo ʻana mai a e ke ala ma Andrews Amphitheater. No ka mea, pili kēia lā kūkahekahe a i ke ola kino o ke kanaka. E mamake ʻoe e mālama i kekahi mau he aha lā, papahana ma waho ala, hiki ke noho i ka mauʻu a walaʻau wale a I loko ana o Andrews a i ʻole ma waho ma kēlā ma Manaʻo au ma loko nō, ma ia mau wahi i loko o laila, loaʻa nā kēlā wahi māla i loko o ka māla a i loko o kēlā pā mauʻu kekahi. Ma ia lā e mālama ʻia ana kahi hoʻokūkū haʻiʻōlelo e hiki i nā kula ke hoʻouna i ka moho hoʻokahi wale nō no nā kūlana ʻehā. ʻO ia? ʻAe. Ua pono ke kulanui, nānā, ʻehā haneli a ʻoi kā mākou mau haumāna, a pono e koho i ka moho hoʻokahi. He hana maikaʻi kēia, paipai au kēia manaʻo. E hoʻouna aku ka moho hoʻokahi no ke kūlana hoʻopaʻanaʻau, no ka hōʻikeʻike, no ka haʻi ʻōlelo uluwale paha, a me ke kākāʻōlelo. No laila, pono mākou e mālama i kekahi hoʻokūkū wae moho ma mua iho o kēlā lā. No laila, ʻo ke kulanui, a ua koho lākou i ka lā 13 e mālama ʻia ana kahi hoʻokūkū haʻi ʻōlelo ma ke kulanui ma kēlā lā, a hoʻouna i nā, nā, hoʻouna nā papa pākahi i ka moho hoʻokahi. No laila, pono nā papa e mālama i kekahi hoʻokūkū ma mua iho. E nui ana nā hoʻokūkū haʻi ʻōlelo. Ma ke kulanui, ua koho ʻia kekahi mau haʻi ʻōlelo pōkole i hiki i nā haumāna makahiki mua ke hoʻopaʻanaʻau. A no laila, Ua ʻōlelo wau i kaʻu mau haumāna ma Waiʻanae a me kaʻu mau haumāna ma ma ke kulanui, Oh, okay, e leo mai ana kākou i kēia ahiahi i kēia, kekahi o kēia mau haʻi ʻōlelo, a ua ʻae ʻoluʻolu ʻolua, ʻeā? E. Mahalo. ʻAe. ʻO ʻoe paha ka mua, kekahi o kēia, akāka mai, ʻo kēia kekahi mau haʻi ʻōlelo pōkole. ʻO ia. Pono nā, pono nā haumāna e ʻAʻole hiki ke hoʻopaʻa naʻau. hōʻole, ʻeā? ʻAʻole hiki ke pākele ma ka lēkiō, ʻeā? No ka mea, Koho ʻoe ʻae. hoʻokahi lawa. ʻAe, koho ka, e kekahi e hauʻoli. Okay. A e nā haumāna e hoʻolohe mai a hoʻopili wale iā Hauʻoli. ʻEā, inā hana ʻoe like loa me ia, e holomua ana. No laila, hoʻopaʻa lipine, hoʻopaʻa kona leo, ʻano. Hoʻomākaukau i ka lipine. Koʻu manaʻo ʻaʻole i pio ʻia nā lēkiō ma muli o kēlā pilikia ma mua o kēia hola. Okay, e nā haumāna, ʻeā. Ua koho au ʻelua mau haʻiʻōlelo. Kekahi. Kekahi o kēia mau haʻiʻōlelo he ʻano mele paha. Um, ua aʻo au kēia mau mele, kēia mau haʻiʻōlelo i kaʻu mau haumāna ma Kailua. A kēlā me kēia lā i loko o nā papa, haʻiʻōlelo lākou kēia ma ke ʻano he ʻōlelo wehe, he ʻano mele wehe nā papa a pau. No laila, kēia mele, ka mele noi naʻauao, ua haku ʻia e, uh, mea, Kalena. Kalena Silva, ʻae, no Hilo. A ua wehewehe mai ʻo ia kēia mele iā mākou kekahi mau kumu, ʻelua, ʻekolu mau makahiki aku nei ma ka Leo Ola, kekahi um, mea papa kauwela no nā kumu ʻōlelo Hawaiʻi. ʻŌlelo ʻo ia, haku ʻia kēia no nā keiki i mea e mea e noʻonoʻo lākou e paipai i ka aʻo o ka ʻōlelo Hawaiʻi ia ma nā lā a pau. No laila, maikaʻi ka manaʻo o kēia, a eia nō, e haʻi ana wau ma ke ʻano he oli kepakepa, so ʻano ʻāwīwī, ʻano ʻāwīwī ma ka haʻi ʻōlelo. E mākaukau ʻia ka mele noi naʻauao. Aia i Kumukahi ka lā e puka maila, ke neʻe aʻela nā helu i luna o ka ʻāina, ke hoʻopumehana nei, ke hoʻomālamalama nei, ke hoʻōla nei i nā kini ē. Ua ao ka pō, ua eo ka pō i ke ao, ua ao wale maila ka hale kula nei lā. E ola kākou a pau loa i ke au ē. A ʻo ia nō. ʻEā. Pehea ka lua o kāu mea e koho ai? Oh, ʻelua. Oh, okay. Manawa hoʻokahi, yeah, pākahi. Okay. Well, ua koho wau kēia. Ka lua, uh, kapa ʻia, ke hoʻi nei nā pua. Uh, aʻo wau kēia i nā haumāna ma ke ʻano he ʻōlelo pani, he ʻōlelo pani lā. No laila, ma ka hopena o nā papa, nā lā a pau, haʻi ʻia kēia haʻiʻōlelo. Hoihoi kāu mau papa. ʻAno. Hauʻoli wau no ka mea ua hele a maʻa au i kēia mau haʻiʻōlelo a nā haumāna. ʻAe pololei. ʻO ia ke kumu. Kēia, ke hoʻi nei nā pua, ʻo nā pua, ʻo ia hoʻi nā keiki, nā haumāna, a ka manaʻo ke hoʻi nei kēia mau haumāna i ko lākou ʻāina, ko lākou mau home, a ka manaʻo nui, lawe ana lākou, manaʻolana wau, e lawe ana lākou me lākou ka manaʻo pono, ke aʻo pono o kēlā lā ma ka papa. A no laila, eia nō, ke hoʻi nei nā pua, he haʻiʻōlelo pani lā. Ke hoʻi nei nā pua o ka ʻāina, hoʻi i ka malu o ka home. ʻO nā ʻike maikaʻi o kēia lā, ka hoa hele aku a hoa hoʻi mai. ʻO nā mea maikaʻi ʻole o kēia lā, ke kāpae ʻia e nā pua. Nā pua palekana o ke ala hele, nā pua hoʻohua i ka naʻauao. ʻAe, a pani maikaʻi ka papa. A pani hoʻi. Kani ka pele a haʻalele. Holo kikī aku i ka holo e. ʻAe, ʻakaʻaka wau no ka mea, iā lākou e haʻiʻōlelo i kēia haʻiʻōlelo, aia lākou e hele wāwae a a mea naue aku i ka puka. ʻO ka leo wale nō i koa. Pakele ana a i kēlā mau huaʻōlelo hope loa a Kani ka pele a haʻalele lākou. Ua pau ka papa. Maikaʻi ua. He hōʻailona maikaʻi kēia na lākou, ʻeā. E ala. Pehea, ʻo ʻoe paha? ʻO ʻoe paha ka panina, ʻeā? ʻEā. Ua, ua koho wau i kēia no ka mea, ʻo kēia kaʻu e aʻo nei i kaʻu poʻe haumāna, ʻo ke au Hawaiʻi. ʻO kēia ka mea a Kauanoe Kimura i haʻi ai ma mua iho o kēlā mele ʻo Kaulana Nā Pua. Ma ke ʻano he ʻōlelo hoʻoleu paha a hōʻeu, a he mea paipai i ka poʻe haumāna e hoʻi mai a hoʻoikaika a hoʻoholomua i ka hana a ka poʻe Hawaiʻi. E wiwo ʻole a hoʻi i ke ea. ʻAe. Pēlā ʻo ʻo Kauanoe i ʻōlelo ai, e ala e ka ʻī, ka mahi, ka palena. ʻO lākou, ʻo ia mau poʻe, he poʻe koa kēlā o ke au iā Kamehameha. No laila, eia lā ke au Hawaiʻi. Auē nā aliʻi ē o ke au i hala, e nānā mai iā mākou nā pulapula o nei au e holo nei. E ala mai kākou e nā kini nā mamo o ka ʻāina aloha. Aloha wale ia ʻāina, ko kākou kahua. ʻAuē ka ʻiliʻili ē i ka hoʻopuehu ʻia nei, e paepae hou ʻia ka pōhaku, i paʻa maila ke kahua hale hou no kākou e nā pua e hoʻolulu ai. E ala e ka ʻī, ka mahi, ka palena, i mua a loaʻa ka lei o ka lanakila. A laila, hoʻomaka ʻo Peter Moon me kēlā kani ikaika o ka ʻaʻale, hoʻomaka ʻo ia me ka ʻeu wale. ʻAe, kēlā ʻano, kēlā bana, Peter Moon. ʻAe. ʻO ia ka mea, ka oli ma mua o Kaulana Nā Pua. ʻAe, kēlā ʻōlelo he aha lā, hōʻeu. ʻOi aʻe paha ka ʻeu i ka leo o Kauanoe, eia naʻe, pēlā. Pēlā koʻu ʻano i ka ʻōlelo wale aku. Pehea hoʻi kau he aha? Kō manawa, he aha kau? ʻAe, Tuti, he aha kau i koho ai? Ua, ua koho wau kēia mele ʻo Kulāiwi. ʻAe, na Kauanoe i haku. Na Kauanoe nō i haku ma kēlā, kēlā hīmeni ʻo Kulāiwi. ʻAe. He wahi moʻolelo liʻiliʻi kaʻu e pili ana i kēia, um, kēia, kēia haʻi ʻōlelo. I hoʻokahi Lāpule, aia wau ma ke keʻena a Puakea e ha hoʻolohe ana i nā lipine o nā kūpuna a ka kikokiko ana ma ka ma ka lolouila. A ua hele a ua luhi, no laila ua hoʻomaha iki wau, hoʻokani hoʻi wau i ka lekiō a a Mālia kēlā manawa. Aia kona lekiō i loko o ka ke keʻena, ua hoʻokani wau ka lipine a ua lohe wau kēia kēia ʻī ʻana a mea a a Kauanoe, a laila kani mai kēlā mele a a Peter Moon mā i hoʻokani ai ʻo Kulāiwi, a ua i kēlā manawa ua ʻiʻini wau e aʻo mai i kēia kēia haʻi ʻōlelo mai ia manawa mai, ʻo ia kaʻu e e ʻōlelo mau ana. No laila, Eia lā. Kulāiwi. I ia nīnau ʻia ʻana oʻu, He Hawaiʻi nō ʻoe? Aia naʻe, i hea lā kou māhele ʻāina? Aia ke hao ʻia nei e ke au malihini. Kāhāhā! Eiʻa kaʻu pane i ʻī aku ai, Mai kinohi mai a i kēia wā ʻānō, ʻo Hawaiʻi a puni kuʻu ʻāina. I laila e moe mai nei nā iwi o koʻu mau kūpuna, he iwi a lehu, ʻo Hawaiʻi holoʻokoʻa, ʻo ia kuʻu kulāiwi. Eia lā. A laila, Mahalo. pono ʻoe e hīmeni mai ka piʻina ka lā. Ai, ʻo ia lā. Well, he wahi makana kēia i ka poʻe haumāna makahiki mua i hiki iā lākou ke hoʻopaʻa, hoʻomaʻamaʻa, a paʻa pono, a komo aku i kēlā hoʻokūkū. E mālama ʻia ana ka hoʻokūkū i loko o kaʻu papa, a laila, hoʻouna wau i kahi moho, moho hoʻokahi i ka hoʻokūkū ma ke kulanui i ka lā 13, a ka poʻe lanakila ma laila, ʻo ka ke kūlana mua a me kona hope paha, hele aku i ka hoʻokūkū nui ma ka lā kūkahekahe i kēlā lā 22. Maikaʻi. Ua, ua manaʻo wau, pono iā lākou e hoʻopaʻa kēia haʻi ʻōlelo no ka lā ʻohana. Aia naʻe, loaʻa manawa iā lākou. ʻAe, kahi, e, Maikaʻi. ʻokoʻa paha ka haʻi ʻōlelo no ke hoʻokūkū ma ka lā kūkahekahe, a ʻaʻole wau ʻike naʻe kēlā e koho. So, inā like, like, inā ʻokoʻa, well, ua lawa paha kahi kaʻawale i loko o ka lolo o lākou. Hiki ke hoʻopaʻa ʻelua, yeah. No laila, ua haʻi mai ʻoe e pili ana kēlā kūlana o kēlā o, o nā moho e koho ʻia ana mai nā kula kiʻekiʻe a kula a, nui. Hoʻokahi nō a moho ʻAe, no nā māhele a pau. ʻAe, na nā iā Kamehameha, 700 a lākou haumāna. E pono e koho i ka haumāna hoʻokahi no ka kēlā kūlana hoʻopaʻanaʻau. Hoʻouna i ka hoʻokahi no ke kūlana hōʻikeʻike, hoʻokahi no ka uluwale, hoʻokahi no ke kākāʻōlelo, a i laila ma ka lā kūkahekahe lākou e. E hoʻokūkū ai. ʻAe. No laila, inā ʻehā mau moho ʻokoʻa no nā māhele pākahi, ua ʻehā ana o lākou, a i ʻole inā koho ʻia hoʻokahi ka moho no nā māhele ʻelua, ʻo ia hola nō, ʻo ia nō ka mea e hoʻoholo ʻia ana, a i ʻole ʻaʻale hiki ke, inā. Ua koho ʻia ʻoe no ka māhele hōʻikeʻike, haʻi hōʻikeʻike, a ʻaʻole hiki iā ʻoe ke haʻi. ʻAʻole paha. ʻEā, Oh, komo ʻoe okay. ka, ka māhele hoʻokahi. Oh, ʻEā. yeah. Eia naʻe, naʻe kēlā kēlā kuleana ma ka lā 22, hiki iā ia ke, ke hoʻolaha mai iā kākou. A ma ka lēkiō, ma ka nūleka paha kākou e Okay. hoʻolaha hou aku ai. Maopopo. ʻEā. No laila, ʻo ia kahi mea, he aha, ʻano nui e hiki koke mai ana. Hele mai ʻoukou i ka lā ʻohana, ʻeā. I laila ana kākou, ʻeā? I laila ana ʻoe. I laila ana. He aha kāu hana ma laila, e Tuti? Ua, kēia manawa ʻo ka hōʻike pūpū wale nō, ʻaʻole wau ʻike he aha ʻē aʻe kaʻu kuleana. ʻO ia paha, he aha kou kuleana e? Naʻu e mālama ana i kēlā māhele muse, ka muse ʻana. Ka muse. Ka muse ʻana. ʻEā, like me ka. Hoʻolaha i nā poʻe hoʻokani pila. Oh! MC, Pā. ʻeā, mea hoʻolaha, ka muse, ʻeā. ʻAʻole like me ka kēlā mea Helena, kēlā Greek muse. No ka mea ʻike i nā mea a pau, a akamai i nā mea a pau. ʻO kēlā paha kou ʻano. ʻAʻole paha. ʻAʻole paha. He keiki wale ʻEā. A ʻo kahi mea, he wahi hoʻomaikaʻi kaʻu, you know, piha ko kākou makahiki ma ka lēkiō nei, a kokoke loa piha ka makahiki o ka Pākē kekahi. E hoʻomaka ana i ka lā ʻapo, a kēia Pōʻaono aʻe, e hoʻomaka hou ana ka makahiki o ka Mukeko, ʻeā? ʻAe, pololei. ʻEā. A ka pō nei, ua hele wau i ke kaona. Hele mai wau i ke kaona, ua hoʻomaka ʻia. Ua ʻike. Ua ʻike wau i nā kalekona he nui, nā pahūpahū. A pehea, ua ʻike ʻoe i ke kaʻi huakaʻi? ʻAe. Ka mea holoʻokoʻa? A, ka hapa paha. Minamina, ʻaʻole ʻoe ʻike i ka mea holoʻokoʻa, aia mākou i loko o laila. I nehinei, ua lilo mākou i Pākē no ka lā hoʻokahi. ʻO ʻoe me wai? A manaʻo wau he moʻolelo ʻano hoʻomake aka no ka mea, ʻo mākou ʻeiwa, well, mākou ʻeono he poʻe hoa hoʻi kēia, ʻelima, ai. ʻO wau, ka huakaʻi hele Dodge, kona kaikuaʻana, ʻo Kanaʻi, he poʻe ʻōlelo Hawaiʻi kēia, a, a ʻo lāua, he hapa, hapa Kepanī, hapa haole. ʻO wau, haole piha. Aia ʻo Pila, He hapanui Hawaiʻi, Pākē liʻiliʻi, ʻaʻole naʻe ʻike ʻia ma kona maka, a me kekahi. ʻO kahi kanaka mai Nūhōlani mai, mai Australia mai, hapa haole, hapa ʻōiwi, ʻōiwi Nūhōlani, Aborigine. ʻO mākou ʻelima ʻano ʻē ka maka i Ma luna kēia. o kekahi kalaka ʻAʻole, ua hele wāwae, ua kaʻi wāwae. A Hoʻokani anei? Māua, māua ʻo ka huakaʻi hele, ua pono e hāpai i kēia hae lōʻihi a kaumaha, a ma ka wēlau, ma ka maka o kēlā hae, aia ka pele nui, kēlā pele pālahalaha a ka Pākē, loaʻa ka hāmale, aia māua e Kaʻi wāwae ana a hoʻokanikani ana i kēlā pele ʻakaʻaka. ʻO minamina ʻaʻole au i ʻike. E nānā, ua ʻula kēia poʻohiwi, ua loaʻa kēia ʻano pohole. No ka mea, kaumaha, 40 paha paona, kaumaha o kēlā mea. Ua holo mākou no, ua ʻewalu palaka wale nō ka lōʻihi, akā hoʻokahi hola ke kaʻikaʻi ʻana. ʻAkaʻaka wale, nui ka hoihoi. Hākilo wale mai ka poʻe ma kaʻe alanui. Nānā lākou me ka manaʻo, Eā, inā he Pākē ʻoe, he Pākē paha wau. Mamake wau hoʻomaikaʻi. Pākē ma ka puʻuwai. Mamake wau hoʻomaikaʻi i ka poʻe Pākē no ka hana hoihoi o nehinei. Ua pihakuʻi ke alanui. ʻAe, ua nui ka poʻe i laila. Nui nō. Minamina ʻaʻole ʻoe kali a ʻo mākou ka helu 13 a 14. Hola ʻehia? Ua hoʻomaka ko mākou māhele i ka hapalua hola ʻehā. Oh, see, kahi nō au a miss iā ʻoukou. ʻAe. Hola ʻelima. Haʻalele ʻoe. ʻAʻole, ua hiki wau i laila i ka hola ʻelima. Oh, no laila, ua ʻike paha ʻoe ka, ka moʻo nui. ʻAe, ʻae. Ah, aia Kēlā lākou ma ʻōmaʻomaʻo, kēlā ʻae, he, moʻo. he mahele kēlā o Oh, ko ʻaʻole mākou au i nānā mahele. aku a ua piha kuʻi ka poʻe ma mua oʻu nā ʻEā. kānaka, ʻaʻole i hiki ke nānā pono i nā kānaka a pau. A he mea, ia, Oh. paʻa hoʻi ka maka ka nānā ʻana kēlā moʻo nui no ka mea lōʻihi ʻo ia, ʻeā. A ua komo ʻoukou i ka lole ʻeleʻele? Lole like loa, ʻo ka pālule keʻokeʻo me ka lole wāwae ʻeleʻele. ʻEleʻele. Koe ʻo ka huakaʻi, ʻaʻohe ona lole wāwae ʻeleʻele, so komo ʻo ia i ka lole wāwae blue. But ʻo ia ke ʻano o mākou ʻelima ʻano ʻē hoʻi. Ua leʻaleʻa. Mākou ʻekolu wale nō au me ka wahine a me ka pēpē, me ka ʻānaʻi. ʻO ia. Nui ka hoihoi. Nui ka hoihoi. Ua noho mau hola wau mākou me um, Phoebe me Chuck. ʻO ia. Lākou. Ua minamina wau Kēlā ʻaʻole kūʻono. mākou i ʻike iā lākou. Phoebe mā. ʻEā, leʻaleʻa hoʻi ʻo ka Oh. kaona Pākē. ʻAe. ʻEā. So. A hoʻomau ana kēia Pōʻalima, ʻeā? Kēia Pōʻalima aʻe, Kēia. lilo wau i mea hulahula liona. ʻO ia. Māua ʻo Pila. Ma lalo o kēlā liona. ʻAe. ʻO ia. ʻO wau ka ʻōkole. No ka, no ka mea, oh, ka, Kūpono ia kalena nou. nui kēlā, ka poʻe e hulahula ana me ke poʻo. No ka mea, pono ʻoe hōʻoniʻoni i ke poʻo, huki i nā kaula o loko, i, ʻeā, pani ka maka, ʻoni ka ʻAi i nā pepeiao, kālā, ʻeā, ʻeā. ʻae. Nui nā kānaka hele komo nā Hana kālā i hoʻi. loko a pono ʻoe ʻEā. ʻapo. ʻEā, ʻaʻole hiki ke, ʻeā, ʻae ʻia ka poʻe a pau. ʻO wau ka mea hōʻoniʻoni kino wale nō, ʻeā. ʻAkaʻaka, he mea, ʻeā, hoihoi wau kēlā kēia ʻano mea. Ua kono wau kaʻu poʻe haumāna e kōkua i nehinei, ʻaʻohe o lākou i ʻike i ka hoihoi. Minamina, hoka ʻoukou ua helu ʻekahi o ka leʻaleʻa. ʻEā, aia ana ka, ʻeā, haʻi moʻolelo wau i loko o ka papa kalā ʻapōpō. I ʻike lākou ua, he aha lā, hoka hoʻi i ka hele ʻole ʻana mai. ʻEā. ʻO ia lā, ke hele koke mai nei ke kani a ka hola, so he aha lā i koe no kēia wahi hola hope? No laila, i kēia Lāpule aʻe, ma hope o kēlā lā ʻohana ma ka Piʻolani, ʻo wai ana nā hoa kipa a i ʻole e hoʻomaha ana mākou? ʻAʻole Mākou ma kēia paha. ʻaoʻao. ʻEā, ʻo ia ka, no ka mea, hana ʻoe i kēia Lāpule aʻe, ʻeā, mai ka ʻAe. hola ʻekolu. ʻEā. Well. Inā paʻa ʻoe i neʻi paʻa hoʻi māua nei, ʻo Tuti, ʻeā, ʻaʻole anei, e luhi ana, ʻike wau e nui ana ka hana. Manaʻo wau e hiki mai ana kahi hoa o laila, huki wale kāua, ʻeā, ʻO kēia. kākou ʻekolu, hele i ka lawaiʻa a lawaiʻa i kahi hoa no kēlā lā. ʻAʻole paha, hoʻolālā ʻē kākou no ka mea pono e hoʻokomo ka inoa ma lalo nei. Well, aia kekahi inoa hūnā, ʻeā, kekahi inoa. ʻAe. Hoʻopunipuni. Yeah. Mai hopohopo. Kala mai ka poʻe hoʻolohe. E nui ana ka Just poʻe hōʻike hoihoi ma wale, laila. A hiki ke hoʻoholo ma mua ʻo wai hoʻi ka poʻe a kono ʻia. No ka mea, mai laila aku. I laila. Kēia pule aʻe a ia pule aku, ua noi mai ʻo Liana Honda inā hiki ke lawe mai kahi mau haumāna o Kamehameha. ʻAe. Aia ka lā ʻeiwa o, o Pepeluali. ʻAe. Manaʻo wau i loko o ka mahina ʻōlelo Hawaiʻi pono e koho a kono i kekahi poʻe i kēlā kēia ka Lāpule. So manaʻo wau he hoihoi loa inā kono ʻia nā papa. ʻEā? Kēlā kēia. He manaʻo paha kēlā. Ua hiki ke hoʻolālā i kekahi mea no kēia Lāpule aʻe, a laila ʻo Leona, Leana. A manaʻo wau e hiki mai ana ʻo Leana ʻelua manawa. ʻO ka lā 22 ka hoʻokūkū a i ia lā aku, ka lā 23 o Pepeluali, ʻo ka poʻe lanakila o ka hoʻokūkū haʻiʻōlelo. ʻO ia paha ka poʻe hoa kipa. So ʻo ia kekahi mea hoihoi. A i ka panina, ʻo wai lā? ʻEā, hoʻolālā ʻia mai. Inā he manaʻo kou, kela pono mai. But, uh, he maikaʻi inā hoʻopiha ʻia kēia mahina holoʻokoʻa me ka poʻe he nui ʻino. ʻEā? No ka mea, no kākou kēia papahana lekiō, ʻeā? No kākou ka poʻe hoʻolohe, ka poʻe uh, lawena līpine, ka poʻe i loko o ke keʻena nei. A mahalo iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe no ke kākoʻo, ke kelepona ʻana mai, nā ʻōlelo paipai. ʻAe, kēia makahiki aku nei ua maikaʻi wale. ʻAe. ʻEā? Pehea, mamake ʻoe e hana hou kēia makahiki hou aʻe? He pono. Pono. He pono. He pono wale. Mahalo. ʻEā, nui ka poʻe i ʻōlelo mai iaʻu i ka waiwai o kēia papahana. A ʻike wau, you know, he, he hana He aha lā? Me he mea lā he hana hoʻonenea wale. ʻAe, nīnau mai ʻo ka poʻe hana ma ka ka lab ma ke kulanui. ʻEā. Pehea Tuti, paʻahana ʻoe me ka lekiō? ʻAʻole, he hana hoʻonanea kēlā naʻu. ʻO nā hana ʻē aʻe, ʻo ia ka hana paʻahana. Kēia he mea hoʻonanea wale. ʻAe. ʻAe, ʻo nā mea ʻē aʻe nā mea e luhi ai au. ʻAe. ʻAe. Koʻu poʻe hoa kekahi nīnau mai, Pehea ʻoe hāʻawi wale aku kou mau hola? But kēia, noʻu kekahi kēia, he mea maikaʻi ia. No laila, e hoʻomau ana kākou i kēia makahiki hou aʻe o Ka Leo Hawaiʻi, kēia makahiki o ka Mapukeako. E aha ʻia no ka poʻe Hawaiʻi? ʻEā. No laila, ʻike paha mākou iā ʻoukou i ka lā ʻohana ma ka Piʻolani Pāka. ʻAe, hele mai. ʻAe, ʻike paha wau iā ʻolua ma ka kauna Pākē. Leila ana. ʻO ia paha ka Pōʻalima. Okay, aloha nō. Hui hou. Hui hou aku.